Wari Natal e ngatakenca maka Dibata e jadi manusia. E maka Ia nelamatken manusia, erkite-kiteken manusia e la ngasup nebusi dosana sekalak. E maka ikatakenna Dibata jadi manusia. La maka masuk akal e, o nande. La maka masuk akal e, o anakku. E maka daripada aku ikut-ikuten Natal, tapi kepeken labo tek pusuhku, e munafik gelarna tadi. E maka kam saja langsung. Labo aku tek Dibata nggit jadi manusia. E maka aku terlalu logika enda. Dalani kegeluhen enda, geluh, mate, bage ngenca kueteh. Lang labo ka kuakap tuhu ka nggit Dibata jadi manusia. E maka nina ndeharana, i bas pusuhna si geteng arah pernyataan perbulangenna berkat ia ras anakna. Berkat ia ras anakna, i bas paksa si e, kundul me perbulangenna i bas kursi goyang. Kundul ia, santai ia, dekam adina Merry Christmas ningen e biasana identik arah kuta, kade-kadenta arah ada salju. Lit salju nusur. Adina Tanjung Pamah enda la salju nusur, tapi angin meter. Angin meter nene nari kuidah. Jadi bas paksa si e, tepung sangana ia santai, terbegi me sora. Eh, kai nge? E maka ndarat ia. Intipna arah jendela. Eh, kai kin? Logit kai pe. Kuakap ndeharangku ndai mulihken ku rumah. Talit ketadingen ateku. E maka ulihina ka, kundul ku bas ia. La ka ndekahsa, terbegi ka sora. Nina, ula kam mbiar Tanjung Pamah, labo aku menggerung, jadi labo ka kari pecah mimbar enda. Ya, jadi bas paksa si e, ukana pintu, labo lit idahna jelma i japa. Tapi bas paksa si e idahna, lit piga-piga perik ampar berkehel. Bergeh gelah perik ndai. Bali ras kalak si sangana khawatir ndai. Nina, dah bage me situasi perik enda ndai. E maka tepung sangana perik enda ndai bergehen. E maka nina, "Ih, bergehen kal perik enda ndai. Kailah kubahan gelah ula mate ia bergehen. Ndo kubuat kotak-kotak mainen anakku. Ndo kusuruh ia ku bas, te." E maka deherina perik ndai. Reh dauhna perik ndai. Deherina ka. E pe reh dauhna ka. Deherina. Eh, perik. Cik, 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 cik. Masuk dah. Cik, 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 cik. Masuk dah. Reh biarna perik ndai. E maka reh kabengna ka ia. Bergehen ka. Is. Mama, ku ateku nang dage engko pe perik. Tolong perik, mula aku idah angka. Kusampati ateku engko, tapi kai perlakuanmu? Biar ka engko ngidah ita. Ih, mamang tipu. E maka reh inisiatifna ngatakenca, "Eh, ue, Ari, lit kepeken pangan ndai dapur. Ndo kubuat pangan e, iba-iba roti kami ndai, ntah e kari erbahanca mancing perik enda banci masuk ku bas ingan si hangat enda, si erbahanca kedungenna perik e pe la mate bergehen te." E maka buatna me roti ndai. Cit, cit. Ayo, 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 masuk. Ini nasimu, ayo, ayo. Ya, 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 ya. Cit, cit, cit. Iya, masuk. Reh biarna denga ka perik ndai. Ih, la barang ko melihe. Ih, reh rawana ka. Ih, geleng pe ate la kuidah angkana sada enda. E maka kedungenna, idahna temanna. Idahna teman perik ndai. Cit, cit, cit. Nina, "Kem ia bage." E maka babai temanna ndai ia, lawes ku sada batang, si lit je ingan rikun si banci memberikan kehangatan. E maka rukur ia, "Andiko, jadi perik kap nde aku maka angka perik enda ari? Ngerana pe aku, labo angka perik enda erkiteken kai, labo ietehna dingen iantusina bahasangku enda. Jadi perik min ndai aku, maka banci etehna kai maksudku ras idahna keleng atengku." E maka terbegi me sora. Ting, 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 ting. Lonceng berbunyi, pernyataan kebaktian Natal akan dimulai dan perayaan Natal akan dimulai i bas tengah-tengah gereja. E maka bas paksa e, serto bapa enda ndai maka katakenna, "Tuhan Yesus, alemi aku." bagenda me makna Natal e bas kegeluhen enda. Selamat Natal man banta kerina. Ya, mis nge lanai fokus me bage. Selamat Natal man banta kerina. Ya, kekelengen Tuhan, ate kami ngurbanisa man banta. Tek nge kita, benar-benar Yesus itu menjadi manusia dan memberikan hidupnya untuk keselamatan kita. Sebab adi la siperdiateken, engkai maka bage kal keremna ngawan GBKP enda, bage pe kalak Kristen i babo doni enda, engkai kap la nterem nggit ikut wat bage i bas perayaan Natal? Adi ning kami terjebak denga dengan perasaan dan pemikiran bapa enda ndai. Karena dia merasa, "Eh, la mungkin. Kai nge? Jadi manusia kami, bage sedapna bas surga." Pakakapna tehna ka tempat buat surga dah. "Bage sedapna bas surga, bage kami tadingkenna surga. Lawes ia ku doni, si dem kiniseran enda. Kalak pernembeh lit, kalak erbagi rusur lit, kalak si percemburu pe lit, kalak si lalap ajar rubah ras timbangna pe lit. Erkai Tuhan ku jenda?" Tapi bas wari enda ibereken sada pemahamen tempat kita kekelengen Tuhan. Nina ndai, arah temanta i bas wari si sendah nina, "Terpujilah Dibata i bas surga ras dame i doni." Tapi adi la siperdiateken i jenda, situhuna enda temanta enda diangkat dari Lukas 2 ayat 14. Lukas 2 ayat 14, situhuna bagenda nina, "Terpujilah Dibata i bas surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena ate." Nge kam? Ndai dame man doni ngenca. Enda katakenna petangkasna bahwa dame e man ise? Man manusia si ngena atena. Kam, kusungkun kam lebe kerinana. Me ngena nge ate Tuhan kita? Amin. Kam nge kita ngena ate Tuhan kita? Haleluya, ya. Nande Tinggal katakenca haleluya. Makana tuhu-tuhu nge luar biasa ngena ate Dibata tempat kita. Kekelengen Tuhan, engkai maka ngena ate Dibata? La kam pernah merau? La kam pernah jungut-jungut? La kam pernah rubat, Mamre? La kam pernah ngerawai anakndu? Rusur. Engkai kam maka ngena ate Dibata? Erkiteken kai maka ngena ate Dibata kita? Erkiteken bage kin kelengna atena kita. Labo erkiteken kiniulinku, labo erkiteken sikapku, labo erkiteken aku si payona maka aku jadi pandita, kam la jadi pandita. Tapi aku diistimewakan oleh Tuhan untuk melakukan dan pelayanan untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Amin. E maka bas wari enda kekelengen Tuhan, aku akan mengikuti perayaan Natal ini bukan karena aku yang paling hebat, bukan karena aku yang paling benar, tapi karena apa? Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal kepada kita, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan peroleh hidup yang kekal. Labo erkiteken bujurku me bage, ban keleng ate Tuhan. E maka bas wari enda ibabai kita merenung. Kenapa? Arah renungenta enda ndai, kalak si tangtangna megiken berita kerna ketubuhen Tuhan Yesus ise enda? Permakan. Permakan. Adi bas tengah-tengah kegeluhen kalak Israel ntah pe kalak Jahudi, kalak ntah pe permakan enda la kin meherga. La meherga dan sering sekali tidak dianggap. La dianggap. Tapi bas masa si e, Tuhan mau mengangkatkan orang yang tidak berharga pun sekalipun ketika Dia menginginkan kita menjadi orang yang berharga dalam hidup kita. E maka kedua ndai nina, ketika permakan e sangana ngiani asuh-asuhenna, kai kap si terjadi? Rempat tedis sekalak malaikat. Adi akapndu, sangana gundari enda, rempat tedis mentar lebe-lebe ndai, la nge kap irawan. Enggo ka kap mulai gerdem, meter ka angin, rempet, sak, nina. ginar-ginar ka, uga ke perasaan. Enggo apa pe girgir jantung e kerina, me bagi. Dan itu yang terjadi bas tengah-tengah kegeluhen permakan enda. Ia pe girgir. Biar kal ia. Luar biasa kebiaren si terjadi bas ia. Tapi malaikat e mereken sada ketetapen ukur man bana. Ola kam mbiar, sebab aku reh guna maba Berita Si Meriah nandangi kam. Sebab bas paksa enda enggo tubuh sekalak Juru Selamat i kuta Daud guna nebusi kerina manusia. E kam sada hal yang memberikan ketetapan ukur bas tengah-tengah kegeluhen. Adina kune kam, ise jenda lit utangna? Aku pe lit utangku. Adi kune kam ndu, e bas masa kita memiliki utang, lit kalak ngatakenca man banta nina, "O nande si anu, o beru Karo, bas paksa enda utangndu enggo kugalari ras enggo lunas, gua me kap ninte." Meriah ukur. Adi kalak meriah ukurna, uga me kap ayona. Uga me ayona. Cerah ia, bangke ayona cerah nina. Kurang kap kokap cerah nande nari. Bangke lebe ayondu, o dia kam si arenda, cerah lebe ban ayondu. Me labo dah tangkelenndu. Me jenda nge kam e. Me jenda nge kam e. Jadi kekelengen Tuhan, i jenda nge merekenna, lebih dari utang sudah Tuhan lunasi tempat kita. Nyawa, dosanta enggo ialemi. Luar biasa kal. Adi sen, pagi sitotoken man Tuhan, banci kenal pagi erbuah jonga, melala buah. Tapi adi kerna dosa, la kita ngasup sada pe e guna menyelesaikan sada kehidupan kita. E maka bas wari enda, reh me malaikat-malaikat ndai rempet nterem nina, "Terpujilah Dibata i surga si meganjangna, dame i doni man manusia si ngena atena." Luar biasa. Rende-rende malaikat ndai nina, adina dalam pikiren kami, ia lompat-lompat e. Melandek-landek ia, landek-landek ia, landek-landek ia. Adi kita uga nge, ketika kita ngaloken kelahiran Tuhan Yesus e, landek-landek nge kita tah turah perubaten bas kita. Uga nge. Sangana kita merayakan Natal e, me labo lit je turah perubaten. Adi arah kami aku merayakan Natal e, bage. Ya, aku kan, tapi kamu tak katakan. Sebab kai? Kurang sokap na lembut-lembut ne. Piah kedua. Sukate na lembutna. Tahun 2023, mana idah-idah kuberi. Ban kai? Adi lawak-lawak nge, banci kutukur. Cara denga ateku la. Cara denga ateku la. Jadi, adi nama kita kalak Karo, usur ke bage. Cara denga. Cara denga, kata bayu, la kena 3 kilo tikena. Sekai pe banci kena kutukur, adi nama lawak denga. Kam. Tapi adi nasungkun kari, apai ada ngendu bibi guna Natal? Aku dek ngendu beli sengko. Ina, kam. Beli denga nge jumpai ndu je. Tapi adi sangana ia merawai ndu kam katakenna, aku la lit ia. Adi itu pe lit nake. Kai pe banci kuan. Kai kin nge lomok-lomok sada gantang nge bagena. Ya, 50 kilo pe, 60 kilo pe, ban kena kerina pe banci kutukur kena lomok-lomok. Tapi la lit. Kam. Cakap ngenca, adi nina kita arah kami yang merenda, cakap labo-labo, Pak. Buktina nge kata tuhu, buktina nge kata tuhu bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka bas wari enda pe ibabaina kita, tupung sangana ibegiken permakan ndai berita e, reh ia. Dahina, ku ingan si ikataken oleh malaikat ndai. Reh ia, maka idahna bagi kai si ikataken malaikat ndai. Sada kari tandana i je e maka idahndu kari sekalak anak ibaluti medem bas pelangkah. E maka na, tuhu kalak ia, je pe lit keraguanna. Permakan enda ndai ragu denga, alina pe enggo tehna e. Tuhu kalak ia. E maka berkat ia, otah, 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 lawes kita. Sinen lebe, tuhu kalak. E maka seh bas ingan enda. kena e, dingen penuh dengan sukacita ia, erkiteken apa yang dia dengar dari malaikat itu benar-benar terjadi dan udah dilihat oleh matanya sendiri. E maka kegeluhenna ia pe la erbiar-biaren guna ncidah kelias ate Dibata bas tengah-tengah kegeluhen enda. Kepeken, malaikat enda ndai labo tukakna lubang lar batu. Pernah idahndu jelma tukakna lubang lar batu? Adi nina istilahna i jenda tukak lubang lar batu, beluh erban-ban cakap. Si la lit ah pe, beluh ia erbansa. Adi nina kalak nande ca, "Ih ah, nande si yang ndai me laki, sangana rumah sakit. Sakit kuakap me ndai." Dengar pernyataan. Seh kai, ola kai. Nande si yang ndai, enggo opname. Enggo opname ia, enggo telu wari dekahna ia opname. Dekah. Kuakap kan tukak lubang. Tukak batu lar lubang. Lar lubang, padahal nina nande temanna ndai, "Oh, sia, oh, kalak e, temanta ndai, me lit tehndu nande si dulu pojoken rumah, ndai kuidah ia rumah sakit. Kuakap sakit ia, kuakap." Seh berita ku jenda e ka bukan. Enggo sakit ia, telu wari telu berngi opname rumah sakit e Pariban e. E ngatakensa kai? E ngatakensa tukak batu la erlubang. Ngena nge akapndu ate Dibata jelma si bage? Ngena nge akapndu ate Dibata kalak si beluh erban-ban cakap? Ih, jangankan Dibata, kita pe la betah ngena kalak si bage. Adi lit kin kari temanta nggit erban-ban cakap, maka kai kap si ban gelarna? Eh, nada kena. WC kena nake, WC. Kai kin WC? Wartawan ceda-ceda. Ise si ban gelarna wartawan ceda-ceda, gitu, eh. Tapi, adi kune ia beluh ngerana ras sikap, pasti kita pe meriah siakap ras. E maka bas wari enda itambahi kita, gelah banci tuhu-tuhu terpuji gelar Tuhan e, dingen pe banci kita jadi anak-anak si ngena atena. Mari kita lakukan setiap perintah dalam kehidupan ini. E me kap, nggit erdame ras kalak si nterem. Nggit erdame, adi sungkun kami. Apai nge kam duriahen lit temanndu rubat asangken la lit temanndu rubat? Ih, adi lit temanndu rubat sakit me bage. Ya, jadi jenda atena ngatakensa man banta, terkadang aminna pe sieteh la lit teman rubat, tapi kita rusur rubat. Tapi kakak kami beru Karo enda, kakak kami rusur pegang kata, e makanya kami rusur beru Karo 1 ayat 2. Kataku maka kata, jika beru Karo salah, ingat, poin si pertama, katangku maka kata. Kan luar biasa kami beru Karo. Adi la nggeluh bas Tuhan, seh kal perate-atena. Apai kam je anakndu beru Karo? Apai kam je beru Karo? Kam. Tuhu nge beru Karo. Lit nge perate-ateta ntah la? Lit. Kami la kam lakap kami nggit ngatakensa lang ning kami adi bage kin kami. Sebab adi pandangi kami man kami, berarti enda nari kari ku lebe wari robah. Adi la kari robah, pedih nari nge Dibata mperobahsa, me bage. E maka bas wari enda kekelengen Tuhan, ibabai kita kerinana. Gelah tuhu-tuhu min perayaan Natal ini tidak hanya sekedar perayaan-perayaan dari tahun ke tahun. Ula kari sendah pe Natal aku. Tahun 2022, Natal ka, rubat denga kang ras cimba. 2023 pe, Natal ka, rubat denga kang ras si metua. Tahun 2024 pe pagi, Natal ka, tapi tetangganta pe temanta rubat, biangna pe teta nembeh, sada nge kalakna teta nembeh, biangna e pe miak-miak nembeh teta. Enggo kita latih enda. Adi kusungkun kam. Adi kune kam, kuidah kam. Debar-debar jantungku cinta. Kam nge kari sakit, ntah aku nge dengan man pasangan cinta bas jantungku. Aku nge bang. Adi kune kam kuidah kam, aku kam jenda melas kuat. Piga wari nari nge kam dua mula teretian. Kupasu-pasu kam nakku, keleng ateku man bandu, tapi kai, la siinget e kata-kata kalak ndai, siinget ngasa kita tunduk, piah kedumenna la lit sukacita dalam kehidupan kita. Tapi bas wari enda, ijemba kita kerinana, maka sukacita Natal e menjadi milik kita bersama-sama kerinana. Selamat Natal man banta kerina. Yesus tubuh bas pusuhku. Tunggu ya. E maka bas paksa enda tuhu kekelengen Tuhan, ate kami guna nutup khotbah enda, tapi sada ilustrasi si baba kami, guna jadi perenungen man banta i bas kinata kegeluhenta. I bas sada kuta, lit me kalak si bertetangga. Bagenda ia, ada kam bertetanggana, lengket rumahna, sada tembok. E maka i bas ia tetangga, rumah si sebelah kanan lengkap denga perbulangen ras ndehara. Rumah si sebelah kiri, perbulangen nari ngenca je. E makana i bas ndalani kegeluhen, tande warina, tande kegeluhen e, Moria enda, Moria si tanggung. Seh kal sikap. E makana adi kune kin ikan emas kulen rumah enda, rumah sebelah pe ikan emas kulen. E maka adina kune kin rumah enda tasakken ndai manuk, rumah sebelah pe kulenna manuk. E maka lawes me perbulangenna ras tetangga sebelah iarakenna. Adi baju batik kin perbulangenna, tetanggana ndai pe baju batik. Adi kam uga nge perukuren. Kai bas ukurndu genduari? Uga nindu bas ukurndu? E makana nina kalak si nterem, "Aku dah," nina, "tek kal aku e. Diberu sada, duana ah dilakina. Duana dilakina. Ning kena kia, la kena tek, tinari reh aku kede, labo kari setengah kilo ngenca tukurna kulen. Uga pe sekilo ning kena kari." E maka kerina mo pernande ndai menyaksiken. Nina, "Sekilo tuhu." Lawes pernande ndai. "Oh, tuhu me, sekilo ningku. La kena ras tek man bangku." E maka la ka ndekahsa, tande ka warina, mulih me anak rumah si mada rumah sebelah kanan. Kai luah si lit bas rumah sebelah kanan enda ndai, seh mis kerinana ku rumah sebelah kiri. Lit ka anak si sebelah kiri enda ndai ka pe, mulih ka ia, lit ka luahna, seh ka ku rumah si sebelah kanan. Jadi tambah cerita e, nin, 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 nin. Anak pe dah kena saling mendukung, dah kena mulih anak-anak pe, dah kena, lit kacang tocin, dah kena rumah sada pe lit kacang tocin. Lit kembang loyang rumah sada, pe lit kembang loyang, dah kena la kin kena rusuh. E makana aminna pe bage cakap si nterem e. Moria enda ndai la megikensa. Sebab dalam hatinya mengatakan, "Apa yang kulakukan ini tidak salah, dan apa yang kukerjakan ini adalah perbuatan baik dalam kehidupanku." E maka tetap lakokenna, tetap lakokenna. Tande warina, tande bulanna, tande tahunna. La ndekahsa, mate me dilaki si lanai lit ndeharana ndai. E maka enggo begi anak si nterem, kerina kalak si nterem ngatakenca, "Ning kena kari ya, diberu ah ndai, uga pe rosak." Ning kena, ku jambur kita, ku jambur. Ata ku jambur kita, ku jambur. Rose ia, rose, ning kena kari, rose anak e. E maka roh me ia kerina ku los. Tatap ku jambur. La kuidah je diberu ndai. Tatap, tatap ku je. La kuidah je. E maka terus ia, melihe ka pe diberu ndai, sangana kang ia tugung. E maka lawes ia ku dapur. Idahna me diberu si sebelah kanan ndai sangana kuskas nyuci piring. Kelpek, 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 kelpek. Oh teman. Katangku, reh kam je. La kuidah kam ersikap. Kurang sikap kita kin aku, teman. Idah ndai enda, eruh sengaku. Kai maka katakendu la kataken sela. Ih, la kidah kam rose. Rose aku enda. Enda maka kataken dulu aku rose. Ih, la bagena kataku. La kidah kam ertudung jongkit. E maka nina si Moria ndai, kai nge dalanna maka aku ertudung jongkit? Eh, la kin perbulangenndu si mate ah, nina. Dungna nina ngaloi Moria ndai, "O kaka, gelah enggo tehndu ia, kecibalku ras si mate ah bagenda turi-turin. Aku la lit turangku. Turangku si pemeren pe la lit. E makana ia, e maka turangku si pemeren nini. La kin kap debai nge seharusna bage kuban sikapna, adi ia kal kap ngenca turangku babo doni enda? Aminna pe la ia turangku, enggo turangku kuakap. E makana adi la aku mpesikap ia, ise kap mpesikap ia?" Sungkun pemerintah, i ja kap ranan-ranan si mambur ndai? Enggo beltek, mana lit sada pe la kuisa. Bage me kadang-kadang i bas kegeluhen enda, maka menurutta i bas kegeluhenta e la nggeluh alu dame karena apa? Sering sekali kita membuat cerita yang kita tidak tahu dalam kehidupan kita, hingga akhirnya kita kesusahan dengan apa yang kita ucapkan dalam hidup kita. E maka mari dage kekelengen Tuhan, ubah caranta berpikir. Adi memang kin lit sidah kejanggalan, sungkun mis, ula sempat sikuraken kesah kemari, padahal kenca dung kari sikuraken ndai, eteh kari kai si payona, enggo kita mela sekalak. Lanai kan keturiken, lanai kita kari pangi dah ayo tepe. E maka bas wari enda, gelah tuhu-tuhu terpuji gelar Dibata arah kegeluhenta enda. Mari, sirefleksikan kehidupan kita melalui perayaan Natal ini, semakin mengelola pikiran dan perasaan kita, dan jangan mudah menghakimi orang lain dalam kehidupan kita. Amin. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu kita, si ngarak-ngarak kita, gelah tetap kita ngelit geluh i bas kedamen, si enda nari ku lebe wari. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Selamat Wari Natal. Langa kuidah kompaksa. Selamat Wari Natal. Ya, mari sipesikap ukurta ras kita. O Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo isehkenNdu man kami guna mpersingeti kami. Maka tuhu-tuhu min, erkiteken lias ateNdu si enggo iberekenNdu man kami mereken kedamen, pengasup kami Tuhan guna maba dame, dingen pengasup pe kami Tuhan guna tetap ngelakoken kai si ngena ateNdu bas geluh kami. Maka arah e pe terpuji gelar Tuhan i tengah-tengah doni enda arah kegeluhen kami anak-anakNdu. Hadir Kam Tuhan, pimpinNdu kami. Keleng ate Tuhan tetap si ngerajai pusuh kami. Dame surga nari si erbahansa kami reh ngasupna tetap menikmati dan memaknai perayaan Natal dalam kehidupan kami. Enda kami Tuhan, enda kegeluhen kami, iendesken kami kempak kami, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari dage radu ras kita kerina tedis. Radu kerina kalak Kristen si lit i babo doni enda, mari dage siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersikap kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i beru si mboan nari, si soh kiamat, ergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, enda 100% guna pensiunen GBKP. E maka bas paksa enda kata Dibata, ibuat i bas Matius 2 ayat 11, e maka bengket ia ku bas idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari erjimpuh ia nembah man anak e. Ibuatna erta-erta si ibabana, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Tepuk sisehken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan, ibabai pemusik ras pe song leader. Mari dage kekelengen Tuhan, sipesikap ukurta, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pe siapahanta ertoto. O Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga. Meriah ukur kami, Tuhan, i bas kerina lias ate dingen perkuah ateNdu kempak kami. I bas wari enda, iatenkenndu kami guna megiken kataNdu, si erbansa kami pe reh ngasupna, tuhu-tuhu ndalani kegeluhen kami dingen menikmati Natal bas kegeluhen kami. Maka Natal si tuhu-tuhu e, e maka kami ngasup erdame bas kegeluhen kami. Maka reh pe kami banci ndatken kemulian Tuhan bas kegeluhen kami. Bapa, i jenda pe ersada ukur kami. Ertoto kami nandangi persembahen si enggo ipepulung. Tuhan, pasu-pasundu persembahen enda. Pakekenndu persembahen enda Maka tuhu-tuhu pe banci ipakeken guna pensiunen GBKP. Maka kerina senina turang kami, orang tua kami, si enggo melakuken pelayanan alu luar biasa arah lebe kami pe, banci tetap tercukupi keperlun kegeluhenna erkiteken lias ateNdu. Bage pe Tuhan, nandangi kerina kami anak-anakNdu, si enggo ngendesken persembahen enda pe, tetap Kam si masu-masu kami, berekenNdu kesehaten man kami, berekenNdu rejeki si simpar kempak kami, dingen tetap pe Kam si mbansa pe paguh kiniteken kami, maka iendesken kami pe diri kami jadi persembahen si tuhu-tuhu ku lebe-lebeNdu. Bapa, i jenda pe ersada ukur kami, ertoto kami nandangi panitia Natal GBKP Tanjung Pamah enda, si enggo erlatih-latih guna nikapken kerina acara enda, Tuhan. Tuhan, Kam dage tetap si ngerajai pusuh anakNdu enda, Kam dage tetap si negu-negu ia. Maka ngasup ia tetap ngaloken lias ate Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenna, aminna latih pe akapna, tapi dame jadi sikerajangenna i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka erdahin dage Kam, Tuhan, tegu-teguNdu dage anak-anakNdu enda, maka tetap ia bersukacita untuk melakukan pelayanan. Bage pe Bapa, la kami lupa ertoto nandangi kerina serayanNdu si lit bas tengah-tengah Tanjung Pamah enda. Diataser kami, Tuhan, Kam dage si masu-masu anakNdu enda. Tambah-tambahiNdu gegeh, berekenNdu kesehaten, berekenNdu semangat pelayanan yang luar biasa man bana. Bage pe Bapa, bas waktu si tepat bagi si ngena ateNdu pe, Kam dage si pejumpaken teman geluh nandangi ia. Maka malem pe ate anak kekelengenNdu enda, i bas ia ngelai Kam, la kepeken ia itadingkenNdu, tapi iberekenNdu teman si payo dingen si ngasup menopang ia bas ndaliken dahin pelayanenna. Bage pe Tuhan, la kami lupa ertoto nandangi kerina pertua diaken si melayani i bas tengah-tengah Tanjung Pamah enda. Tuhan, berekenNdu dage tetap gegeh ras kepentaren nandangi kerina anak-anakNdu enda. Maka tetap ia ngasup mengandalken Tuhan, dingen tetap ia ngasup ngelakoken dahin pelayanenna bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe nandangi kerina keluarga serayanNdu enda. Pasu-pasuNdu kerina keluarga, berekenNdu gegeh ras kengasupen guna mendukung pelayanan si ilakoken kerina anak-anakNdu enda, Bapa. Bapa, i jenda pe ersada ukur kami. Ertoto kami nandangi anak kekelengenNdu laki enda, si bas paksa enda pe lit i bas keadaan kote daging kulana. Erkiteken lit pinakit i bas daging kulana. Tuhan, jamah daging anakNdu e alu kuasa KesahNdu si Badia. Kam dage Tuhan si erdahin nandangi daging kulana. Gelah tuhu-tuhu pinakit e pe la, Bapa, la ertahan erkiteken kuasa Tuhan erdahin bas kegeluhen anakNdu enda. Bage pe Bapa, Kam dage tetap si masu-masu tambar si ipakeken anakNdu enda, maka arah tambar enda pe tambah kesehatenna, lampas ia madan i bas pinakitna nari. Bage pe nandangi kerina keluarga si ngarak-ngarak anakNdu pe, Kam tetap si mereken gegeh, Kam si mereken kesabaren, maka tetap pe ia ngasup guna ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, guna merawat orang tua kekelengen kami enda. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bage pe kerina anak-anakNdu si pulung bas wari enda, kerina kekelengen kami si berpartisipasi, kepala desa kami, bage pe kekelengen kami i bas pemerintahan ntah pe kepolisian nari, rikutken kerina kekelengen kami tamu undangen i bas GBKP Mardinding nari, bage pe i bas GMI Tanjung Pamah enda. Tuhan, Kam dage tetap si erdahin ku bas tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami, gelah tetap pe i bas jenda nari ku lebe wari, tambah-tambah kiniersadan arih, tambah-tambah kengasupen guna sikeleng-kelengen i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enda kami Bapa, enda pertoton kami, iendesken kami kempak Kam i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari dage sidengkehken persembahen puji-puji i bas GBKP Runggun Mardinding. Ersikap-sikap solo i bas diaken beru Tarigan nari. GBKP Runggun Marginting nari. Tuhanlah tetap terpuji bas kegeluhenta, ngasup pe kata tetap mpermuliaken Tuhan bas kegeluhen kita. Mari dage siangkaken solo i bas diaken beru Tarigan nari. Mari radu ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas tingkat Natal. Dibata Raja Dame maba kemalemen ate man kerina isi doni arah AnakNa Yesus Kristus. Kalak si ernalem man Tuhan, ras ngikutken undang-undang Tuhan, teridah arah kinigitenna guna njagai ras engkelengi doni enda. Amin. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita Senang Gundari Geluhku, ibabai pemusik ras sound system. Mari dage radu ras kita sibahasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia-badia, reh kerajaanNdu, seh perpilihenNdu i doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup suari si senina enda, ampuni salah kami, bagi ampuni kami salah kalak kami. Ola min kami ipaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si kejahatan. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si erdahin. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Enggo isehken Dibata padanNa man bandu, maka malem atendu sebab enggo tangkas idahndu alu matandu jine penampat si rehna i bas Dibata nari. Amin. Amin. Shalom. Selamat Hari Natal. Ia, mejuah-juah banta kerina, kam kerina perpulungen Tuhan, ja enggo terlaksana Natal GBKP Perpulungen Tanjung Pamah Runggun Mardingding. E maka masuk kita ku acara selanjutnya. Bas kami nari iaturken kami panitia. Jadi ntah kai pe kari kegiatan si atendu itampilkenndu, baik i bas undangan kami bas Metodik nari, bage pe Runggun Mardingding, mari erkata kam kari ku meja panitia, gelah iatur kami kari waktu ras kesempatan bas acara hiburenta. E maka langsung saja. Acara si tuhuna kata sambutan i bas panitia Natal nari, GBKP Tanjung Pamah, ras pe ikut kerina ras Serayan Tuhan, BP Bajang Tanjung Pamah, bage pe BPMR Mardingding. Semangat BPMR Mardingding, mari. Kata sambutan radu ras panitia Natal, bage pe si hamati kami, Bapak Kepala Desa Tanjung Pamah, ras perangkat, bage pe ras BPD, bage pe si hamati kami, Bapak Babin Kamtibmas Desa Tanjung Pamah, Bapak SM Sidabutar, radu ras kita tedis kerina, radu ras panggongta guna bereken kata sambutan, ikutken panitia Natal GBKP Tanjung Pamah, mari waktu ras kesempatan bereken kami. Ya, bujur, enda kami enggo tedis kerina, si enggo ndai ilibuhken, i bas kesempatan enda radu panitia Natal guna ucapken selamat Natal bagi piara sambutan. I bas panitia Natal GBKP Tanjung Pamah, jadi silakan kami. Apa kita segera, panitia? Saja. Ya, bujur. Shalom, perbuatan kita. Selamat Natal. Mejuah-juah. Tuhan Yesus memberkati. Kami i bas panitia Natal GBKP Perpulungen Tanjung Pamah, Runggun Mardingding, i bas periode 2023 enda, Desember, tanggal 25 Desember 2023, ngatakenca makana i bas perayaan Natal enda, ntah i ja ndai kurang lebihna pengalo-ngalo kami kam, terkhusus tamu undangan kami i bas luar kuta enda nari, baik i bas gereja sada kuta enda nari, minta maaf kami, panitia, labo enda harus kami, tapi enda guna siajar-ajar kita. Kritik dan saran kami terima panitia untuk memeriahkan Natal ke tahun yang berikutnya. Sehat-sehatlah kita. Bage me kami, bas panitia nari, bage pe kam kerina perpulungen Tanjung Pamah, rikutken ras kerina serayan Tuhan. Enggo idah kami kerina semangatndu, endam perayaan Natalta, endam wajah GBKP. Jadi endam jadi bahan koreksita untuk tahun depan. Ruh sikapna, ruh riahna, ruh megahna atena, endam ia jadi evaluasi untuk berikutna. Bage me kami bas kami panitia, e maka ersadalah kerina arihta, ula kita sitoganen, terlebih GBKP Tanjung Pamah dalam tahap pembangunan. Adi sada arihta, salin kata almarhum Kepala Desa Lolugap Bapa Tengah, adi ersada kita megegeh. Endam me kami ras panitia, jadi kurang lebihna mindo maaf kami. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom, ras selamat Wari Natal. Bujur. Serahken kami man bandu BP Bajang Tanjung Pamah. Iya, jadi bujur, akap kami, man kami di Jenda Enam BP Runggun, telu kami si tedis, si telu enda sada jadi beru, maka si beru man kami si erbelas. Iya. Kam kasih Tuhan, ya? Oh, iya, selamat Natal man banta kerina. Selamat Natal. Selamat Natal. Ih, ise pang tihir adi bagi gamelan sorata bagi itu. Jadi, kuakap si labo kuliah latih, kan, langsung kuliah, lo ia biar sakai standar kita bagi kira-kira. Jadi, akap kami, perlu kupetehken kami Tanjung Pamah enda e me anak kami si nguda. Enda si ngudana kal, seh maka sah gundari lenga ia pang njayu bagi kira-kira. Padan Tanjung Pamah e anak si nguda, anak sintua La Mulgam, si tengah Bukit Makmur, si nomor 3 Lau Sumpat, si nomor 4 Simpang Telu Lau Garut, kalak enda si nguda. Mudah-mudahan kari tahun enda Tanjung Pamah banci enggo njayu bagi akap kami. Amin. Jadi lit enda si nawar seh kena gelah njayu, kami lang, kami risitong kami, kami lalap enda. Puji Tuhan, anak kami luar biasa Tanjung Pamah selalu mengingat bagaimana sebenarnya sejarah GBKP Tanjung Pamah berdiri bagi akap kami. Jadi, i bas Natal enda, luar biasa kuakap kami mernini pe la lit undangan kami. Enda hadir kami, tepuk tangan bagi kami sekali. Iya. Bujur ning kami man tamu undangan, akap kami kam pe luar biasa memeriahkan Natal Bajang Tanjung Pamah enda. Akap kami kinisadan si bage rupa tetap pupuk Tanjung Pamah. Mungkin kari jadi usihen kaban kami kerna kam bage kira-kira. Kami Natal la kam undang kami tetangga kami pe, da kam kami pe kurang ange sehat, nah. Bage kira-kira. Ari kita-kita kan agak lumayan kam teremna bagi kuakap. Jadi, ning kami jenda sibanlah Natal e menjadi sukacita man banta kerina. Nina ada pendeta, berdamai kita sesama kita, akap kami yang si paling penting. Apapun yang akan datang menerpa kita, adi megegeh kita, ersada kita, la lit kebiaren kai pe dari Tuhan kita. Amin. Ya, jadi sekali lagi kami atas nama BPGBKP Runggun Mardingding katakan selamat Natal 25-26 Desember 2023 dan selamat menyongsong tahun baru 2024. E maka kami sebagai pesan kami, bujur ras mejuah-juah kepada kita. Kami tetap pesan kata. Anggota enda, jadi, bagi kira-kira, supaya sadar kita. Kami lebih, Pak, kami. Bujur man kam panitia. Jadi, terlebih bujur sikataken man Tuhan, erkite-kiteken kekelengenNa terkejap denga man banta, banci denga kita pulung i bas jabu enda, emkap i bas acara perayaan Natal GBKP Perpulungen Bajang Tanjung Pamah. Jenda si nihamati kami, kam panitia Natal, bage pe serayan Tuhan, baik pertua diaken, bage pe si nihamati kami, Ibu Pendeta Guru Barus selaku Ibu Pengkhotbah, bage pe si nihamati kami, Ibu Pendeta Runggun GBKP Mardingding, terlebih si nihamati kami, Ibu Pendeta Pimpinan Jemaat GBKP Tanjung Pamah, i bas paksa enda enggo kam hadir, Bu, bujur. Terlebih si nikelengi kami, si banggaken kami, kam kerina jemaat Tuhan, bage pe tamu undangan si enggo hadir i bas paksa enda. Jadi, kami i bas gelar pemerintahan desa, bujur ikataken kami lebe man kam kerina i bas kerehenndu, terlebih-lebih melala ikataken kami bujur man kam panitia, i ja i bas paksa enda enggo kami undang ku pemerintahan desa guna merayaken Natal Perpulungen GBKP Tanjung Pamah. Jadi, i bas paksa enda, adi dah kami ndai perayaan Natal, sangat, sangat sederhana kap kami. Jadi, gia sederhana perayaan Natal i bas paksa enda, mari simaknai kerna perayaan Natalta sesuai ras tema, ras turun embun ndai kai ndai khotbah Ibu Pendeta, sangat menarik kuakap. Jadi, erpengarapen aku, i bas perayaan Natal Perpulungen GBKP Tanjung Pamah, mari sijadiken jadi momen mempersatu, ras momen saling mengasihi, gelah alu bage tetap terpuji Tuhan, ras kita kerina kegeluhenta damai i bas doni enda, bagenda harapen kami. Terlebih-lebih, idah kami, terkhusus i bas kepemimpinanku, jemaat Perpulungen GBKP Tanjung Pamah, lit lima perangkat desa i bas pimpinanku, perangkat desa Tanjung Pamah. Erpengarapen aku, terkhusus man kam perangkat desa, si jemaat GBKP Tanjung Pamah, i bas tahun 2024, kam sebagai jadi contoh, kam sebagai penuntun tengah-tengah perpulungen. Gelah alu bage, yakin ras percaya kami, GBKP Bajang Tanjung Pamah pasti maju bas tahun 2024. Terlebih, mungkin i bas selama enda, aku selaku pribadi berketepaten gereja GBKP sangana dalam tahap pembangunan, janah Sementara GBKP perpulungenna berketepaten samping rumahta. Jadi lit kuidah terkhusus man kam perangkat desa si terkhusus jemaat perpulungen Tanjung Pamah, mari mon ambil bagian kam guna membangun gereja Bajang Tanjung Pamah. Adi ningku, mari kita kolaborasi untuk membangun gereja GBKP Bajang Tanjung Pamah. Kami siap mendukung i bas membangun gereja GBKP Tanjung Pamah. Enda maka kami pribadi kami, janah kami pemerintahan Desa Tanjung Pamah mengucapkan selamat Hari Natal ras selamat menyambut tahun baru tahun 2024. Bujur man banta kerina. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Puji Tuhan. Bujur, tambahi, Pak. Belum dekasa panitia. Jadi dengan bagi snack. Malam. Tambahi kita. Sungguh luar biasa kami pertubuhan iman khusus Desa Tanjung Pamah, salut aku toleransi iman Tanjung Pamah ini. Pertama-tama bujur kataken kami bas undangan, ku kami, ulama man tendu, rukun Mardingding, la ikut aku koras kam. Terpaksa aku pakai dinas, sebab undangan untuk Babin Kamtibmas pertua. Lagi ku ertegu rende. Bukan lecin ertegu, Pak. Maka aku laguna. Kundul ka aku. Jadi, bujur panitia, enda mungkin dalam sada minggu enda tujuh desa binaanku Kecamatan Mardingding, kuakap aku denga si buena agenda Natal, kuakap boleh 10 kali. GMI dua kali meh, pendeta. Masuk enda, masuk Rungkut, ras Morimar, enggo hampir 10 kali. Puji Tuhan, tetap kita sehat kerina. Jadi harapan kami, pada intina, seiring berkembangnya keimanan, yakin kami dan percaya, kita menumbuhkan generasi-generasi milenial enda menjadi generasi penerus untuk ke depan. Jadi pengganti-pengganti pemerintah tadi jenda kerina, semoga anak-anak kita enda sukses. Yakin dan percaya kami, kesuksesan tadi dibarengi dengan keimanan, pasti berhasil. Ya. Kita andalkan Tuhan dalam hidup kita sehari-hari. Jadi harapan kami, terakhir, Desa Tanjung Pamah sebagai contoh toleransi beragama di dalam pitu desa binaanku. Undangan biasana si kuidah, Natal GMI, undangan Natal GBKP, undangan Natal GPdI, Natal GBKP, undangan Natal GMI. Kan luar biasa ini. Luar biasa kan? Berarti kita nggak makan sendiri firman Tuhan itu kan? Ya kan, Pendeta Bruce Matupang, pendeta yang luar biasa. Bersama pendeta kami sih. Ya, pendeta sama-sama yang luar biasa, ya. Jadi, tetap kita berkolaborasi membangun keimanan, membangun ketertiban, tetap kita sejalan dalam hal ini untuk kepentingan masyarakat umum. Jadi, terakhir, selamat Natal man banta kerina, mudah-mudahan ke depan kita semakin sehat, panjang umur, seliwati pagi tahun baru enda, ya. Sebab, bas kita Kristen, Natal enda la pernah pindah, la pernah ia bergeser ku tahun baru. Jadi selalu selamat Natal menjelang tahun baru. La pernah selamat hari raya menjelang tahun baru, la pernah selamat Natal tetap menjelang tahun baru. Tetap si pelemburi umurta kerina mulai jenda nari ku pudi. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tim panitia. Ya, mari si berikan tepuk tangan man kerina tamu undangenta, bage pe ras panitia nai si berikan kata sambutan, bage pe bas BP Bajang, BPR Rungkut Mardingding. Jadi, kubanci kita mulih ku inganta, pertua. Ya, bage pe selamati kami Bapak Kepala Desa, ras pe Bapak Babin Kamtibmas Desa Tanjung Pamah. Ya, terusken acaranta, Puang Mamre. Semangat! Selamat Natal, Mamre. Moria, selamat Natal, Moria. Selamat Natal, Permata. Selamat Natal, Permata. Selamat Natal, KKR. Iya, mantap. Selamat Natal, Metodis. Selamat Natal, Runggun Mardingding. Selamat Natal, GPdI Mardingding. Iya, semangat ya. Dengan aku sebut GPdI. Selamat datang di kami, GPdI Mardingding, Pujambur Desa Tanjung Pamah, guna merayakan Natal GBKP Tanjung Pamah. Selamat Natal, Saitun. Selamat Natal, lansia si ugur-ugur, tapi kinitekenna tetap paguh bagi urat singkang. Lanjut. E maka lit enggo ban kami panitia ndai lucky draw. Sope lenga kita ku kegiatan, lit stensil si enggo bereken panitia ndai kenca kam masuk ndai ku ulos enda. E maka lit enda kado Natal, tapi ula nindu galang dah titikna kado enda. E maka iundang kami man bandu si hamati kami, pendeta kami, Guru Barus, mari pendeta, goncang lebe lucky draw-ta. Gelah buatndu ise si bereken Santa Claus, Sinterklas menerima kado Natal i bas tanggal 25 enda. Musik! Bang Tiger, ya, berjuang Bang Tiger Lau Garuk nari. Piga berjuang? Telu, telu nomor telu ya, pendeta. Iya, pendeta, nomor pertama, siap-siap kita, rekam pulmena. Kosong. Kosong. Pas dia lalu kata kosong-kosong. Telu. 003, ada? Ih, keren. Ya, masuk. Masuk, pendeta. Iya, Pak. Satu. Satu. Sada-sada. 116. 116. Nih, jemaat. Satu. Oh, enda. Nih, oh, maaf. Ini kamu. Si peteluken, 039. 039. Iya. Tentang kami, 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 Tanjung Pamah, GBKP Tanjung Pamah, kita dulu dalam pembuka sekali, bukan kami. Iya, pendeta langsung serahkan kado Natalta, sebuah kado dari Sinterklas. Enda, bagi kata bagi kami Mas Tanai, menjelang tahun baru. Karena di bulan Desember selalu disebut selamat hari Natal menyambut tahun baru. Betul. Ras pe imomoken kami man banta acara Natal GBKP Tanjung Pamah disiarkan langsung live YouTuber, konten kreator Mardingding, putra daerah Mardingding, Eka Suranta Bangun. Ula kam keren lupa subscribe dan lagi, subscribe, subscribe. Katakan lagi. Dan jangan lupa aktifkan lonceng notifikasi. Ya, kegiatan kita, pertua nih, pertua kita nih. Ya, jadi sambil kita menyantap sahur kita, maka sudah lebih moderatorta, youtuber, kalau kita Suran. Ya. Tempat dan waktu dipersilakan kami. Tes, mejuah-juah. Selamat Natal man banta kerina. Ya, terkhusus bas perpulungen Tanjung Pamah, bujur panitia enggo sempat membuka, ngundang buka kami lan ku jenda. Ya, runggun Mardingding pe enggo ka hadir ku jenda. Bangger, laguna bagi biasa. Si ndai. Ya, sada lagu man banta kerina, jenda aku pernah. Tepuk tangan bagi kita ya, gelah ulang sama bagi. Iya. Kayak mana kan semangat Tuhan, masih semangat? Iya, anak-anak Tuhan ya, yang setia. Siap-siap kam Gereja GPdI bas reken persembahan puji guna Natal GBKP Perpulungen Tanjung Pamah. Surat Tabangun. Jadi, ini bingkisan kami juga untuk Ibu Pendeta, tetap semangat melayani Ibu di Umpama Tuhan memberkati Ibu Pendeta. Terima kasih. Ya. Sekarang kita mendengarkan lagu Kemudian dari Gereja GPdI Tanjung Pamah, waktu dan tempat kami persilahkan. Siap-siap kam Saitun kami dari GBKP Mardinding untuk memberi persembahan pujian dalam acara Natal GBKP Perpulungen Tanjung Pamah. Waktu ras tempat man kam, saya tukang siap. Janah siap-siap kam, anak KAKR kami, i bas tarian anak kecil. Ya, sensil jangan hilang. Setelah selesai nanti tari-tari, persembahan puji-pujian dari KKR, kita kontan lagi-lagi draw. Waktu deh, mulih. Mulih kado Natal dari Sinterklas untuk menyambut tahun baru. Untuk kami, kami lansia kami, tempat kami persilakan. Siap-siapkan tarian anak kecil. Nah, siberi tepuk tangan bangsa itu tangannya. Lansia si ukur-ukur, kini kita tetap bagus. Ya, membantu satu kami yang bergabung di GBKP Mardingding. Cek, cek. Selamat Natal man Tanjung, Tanjung Pamah kerina. Selamat Natal. Kami lansia Runggun Mardingding tetap hadir memeriahkan Natal lajeng Tanjung Pamah. Haleluya. Puji Tuhan. Iya, bagus itu, Bang Tegar. Ya, betul. Nanti kami, ya, Bapak kami, ya, Bapak, mari. Ada, boleh, boleh. Kalau boleh, mari, mari, menari bersama, seperti itu. Tepuk tangan untuk sekte kita. Ya, jadi sehat-sehat kam lalap sekte kami. Jadi penggurun kami anak-anakndu. Ya, jadi untuk kam sekarang anak KAKR, tarian anak kecil, tempatkan waktu yang persilahkan kami. Setelah tarian anak kecil, maka kita akan melakukan lucky draw lagi. Dan siap lucky draw, kita akan kembali lagi kepada tarian anak tanggung GBKP Tanjung Pamah. Hah? Bisa. Baca. Eh, ceda gerbang ko ceda sida kerina tongan. Ceda kedatangan ada. Balik nonton ya. Ah, melala, lipas. YouTube, Pak. Oh, enggak, eh. Eh, semua tengah. Lah, nia tampil di. Orang gitu dia. Mani, mani. Lah, aku tampil. Asko, lu puji, salah kali. Siang ini kita akan melakukan lucky draw si kedua kan. Emang karena dua lucky draw kita masuk tarian anak tanggung dari GBKP Tanjung Pamah. Iya, tepuk tangan persembahan anak KAKR GBKP Tanjung Pamah. Ya, tepuk tangan buat anak KKR-ta. KKR GBKP Tanjung Pamah. Juga persembahan. Ya, jadi sampai kita di lagu pos perjuangan, enda ipindoken kami man kam pendeta kami GBKP Runggun Martinding. Gelah kam sisabut telu nomor guna lucky draw kita. Ya. Lucky draw. Lucky draw. Enda ipindoken kami man kam GBKP, pendeta GBKP Runggun Martinding. Si gelar Ibu Pendeta Mary Angelina Beru Ginting. Beru Ginting. Waktu dan tempat dipersilahkan kami. Mari, Nande Ginting. Siap-siap kam anak tanggung ketarian, anak tanggung GBKP Tanjung Pamah. Dan setelah itu siap-siap kam vokal grup Anak Permata. Tiga, Pertua. Tiga nomor. Tiga nomor. Siap, siap. Tiga nomor. Hadiah lucky draw. Ini. 066. 066. Apa ekstensinta 066 ya, puji Tuhan. Mari, bas kam pernaben kami Metoris. Lanjut, Pendeta. 044. 044. Nomor urut 2, ise si menang? Ia bas perbapan Metoris nari, mari. Si peteluken. Siap-siap. 075. 075. Iya. Dari Permata Muda Mudi Metoris ya, Metoris ya. Jalan semua. Pendeta GBKP. Iya, selamat membantu lucky draw, enda hadiah i bas Sinterklas nari, bas ketubuhen Yesus, bagi kata tandai, selamat Natal, menyambut tahun baru. Tahun baru, ya, selamat dulu. Rah bagi tamu si bereken istilah. Ya, mari sisaksiken tampilen tarian anak kakak, anak tanggung GBKP Perpulungen Tanjung Pamah. Siap-siap kam vokal grup Permata Tanjung Pamah. Sekarang untuk kam anak Permata GBKP Tanjung Pamah, tempat dan waktu dipersilahkan kami. Permata GBKP Tanjung Pamah. Tempat dan waktu dipersilahkan kami. Siap-siap kam melandek buah kompake arah anak KAKR GBKP Tanjung Pamah. Halo, Con, Con. Buah pagi arah anak KKR, GBKP Perpulungen Tanjung Pamah. Bage pe siap-siap kam lansia GBKP Perpulungen Tanjung Pamah. Lagi perahu masih banyak, ada panitia. Ya, jadi, bes banget kam lansia kami. Bes banget kam lansia kami. Semangat, ya. Jadi, lungenda, maka kam lansia kami. Tentang anak KKR tarian mana tua pake. Lo gitu. Kurang. Lagi cengkok kan. Ya, disaksikan tarian Buah Page arah KKR GBKP Perpulungen Tanjung Pamah. Ya. Siap kam sekalenda lansia kami GBKP Perpulungen Tanjung Pamah. Ula, ula, ula. Iya, Andre. Iya. Thank you. Ya. Gundari man kam lansia kami GBKP Perpulungen Tanjung Pamah, lebuh kami kam gelah kam rende, e maka sekalenda silakoken laki berau si perluken, janah siap-siaplah dong laki berau tarian arah Tanjung Pamah. Ya, maka lansia kami. Saksikan acara live di YouTube Suara Laut. Bintang tamuta, konten kreator Putra Daerah Mardindik yang sudah membuat YouTube di konten channel YouTuber Suara Laut. Memang kau lebih kita mulai-mulai, bagaimana kita YouTuberta kami tetap bercerita. Dengkenca kari kegiatan tadi, makana dengkenca kegiatan lansia, si goncang kari laki berauta. Makana didamati kami kari Bapak Kepala Desa kami, kami dari Sabunta. Ya, jadi kita lansia, Gereja GMI, Fakultas Tarian. Mohon man kekelengen, laki berauta, waluh kali nari siputar. Ayo, waluh kita simuli-muli. Bujur. Ya, kita keranjang di tengah posisinya bersama dengan kami, ada guna pembangunan gereja GBKP 1. ngebagiken puji-pujin man perayaan Natal kerna keberuan Tuhan Yesus. Ya, siundang kami alu mehamat man bandu Bapak Kepala Desa Tanjung Pamah, Sigonjang anak Kinrautan. La waluh kami Sigonjang. Si mehamat Bapak Kepala Desa Tanjung Pamah, kita cabut tiga nomor. Siap-siap kam i bas tari-tarian Gereja Metodis Tanjung Pamah. Dung kenca kerina Kinrau, kuseh panggung man bandu Gereja Metodis Tanjung Pamah tari-tarian. Ya, Pak. Ya, untuk lucky draw si berikutna, kita kam kerna nomor lucky draw. Nomor 047. Mari. Selanjutnya, nomor 002. 002. Nih. Untuk lucky draw seterusnya, nomor 097. 097. Lari, satu, dua, tiga, batal. Nih, puji Tuhan, la suruh batalken kami. Oh. Jadi aku saja langsung rapat, ya. Betul. Ya, setelah dari tari-tarian Metodis, kami undang konten kreator kami Surata Bangun untuk menampilkan puji-pujian. Setelah itu nanti fragmen dari GBKP Tanjung Pamah. Permata, kita. Runggun nggak ada lagi. Ya, maba runggun kam merinding, ntah lit kami dia tendu, mari. Laporken ke panitia. Waktu dan tempat masih kami sediakan. Suran. Oh, Suran. Ih, apa? Mancotken. Wak, wak. Ya, lagi program lima kali program hari. Tapi jangan lari. Ada cotken. Ada kin power bank. Lagi. Ih, mulut PKH dia kan mati. Casken dulu ini. Apa? Casken dulu. Gila bagi baba ku japa, Kak? Coba sini. Iya, sambil nunggu apa itu, ambil dulu. Iya, tahan. Ayo, Ren. Ya, beri tepuk tangan buat muda-mudi Metodis. Woi, woi, woi. Ya, beri tepuk tangan yang meriah buat muda-mudi Metodis. Yeah. Jingle bell. Tepuk tangan yang meriah buat Muda-mudi Metodis. Terima kasih sudah mempersembahkan puji-pujian. Bujur melala kataken kami, semangat dalam melayani Tuhan, Metodis semakin sukses di Tanjung Pamah dan di luar. Terima kasih. Kita lanjutkan. Kami undang konten YouTuber kami, abang kami, Surat Tabangun, mari. Hibur kami kerina i bas Natal GBKP Tanjung Pamah enda dengan puji-pujian kelahiran Tuhan Yesus. Mari. Lek bolane, lek bolane sih. Iya, mejuah-juah denga. Kita asal lagu. Anugerah indah. Bagi orang dia. Dia orang kita. Pegang dulu pihak surat. Ren, kasih dulu. Masuk. Masuk. Dalam. Bujur, man bandu tiap konten YouTuber kami bas Putra Daerah Pandiri Suratawinangun. Jadi anak Permata, sabar kita, erkiteken BPMR-ta, pendetata lit kegiatan selanjutnya i runggun, maka kesempatan diberikan kami untuk pembagian bingkisan. Pembagian bingkisan kepada serayan Tuhan, bage pe pengurus PJJ. Mari, reh kam telu enda, i bas Natal tahun 2023 enda sebagai bukti kasih Tuhan i bas pelayananndu selama enda i bas ngelai kerina perpulungen, terkhusus GBKP Tanjung Pamah, waktu dan kesempatan kami berikan untuk memberikan bingkisan. Ras pe guru KKR. Guru KKR GBKP Tanjung Pamah. Betaser, pendeta kami, pertua diaken GBKP Tanjung Pamah. Ada waktu untuk menerima bingkisan i bas tugasndu melayani ras pe ngelai perpulungen i bas tahun 2023 enda. Mari reh kam telu enda, enggo isikapken panitia Natal guna menyerahken bingkisan. Asa kita panitia Natal, mari reh kita telu enda guna menyerahken bingkisan nandangi serayan Tuhanta si melai. Bang musikna, Bang Tegar. Lagu Tuhan, kualoken bingkisan. Gelahna semangat serayan Tuhan yang lain. Melodi saja dulu, melodi. Diserahkan oleh panitia kepada pendeta kami, pendeta kami, pertua diaken kami, pengurus PJJ sektor 1, sektor 2, bage pe man bandu guru KKR kami. Ula erlatih-latih kam mendahi i bas pengenang Tuhan. Terjeng-terjeng bagena jawaci denga bere kami panitia i bas pelaksanaan perayaan Natal tahun enda. Jawaci, serahkan panitia. Semangat dalam melayani Tuhan. Bujur, man bandu kami kerina serayan Tuhan. Ya, janah pe enda, man bandu panitia kerina, panitia Natal tahun 2023. Enda pe gelah panitia, enda pe gelah bingkisan i bas kami perpulungen. Man bandu kam panitia, panitia Natal tahun 2023. Panitia, oke, memang Juli tahun bola, mari, kita panitia. Panitia pembangun, panitia pembangun, Pak. Lengah dung. Ya, panitia Natal tahun 2003. Jadi, jenda pe i bas kam perpulungen GBKP Tanjung Pamah, idah-idah latihna iakap panitia i bas tahun enda, e makana lit sura-sura perpulungen pe kami bisen, enda lit guna dalam ketikna, malah enda jadi guna-guna untuk kemuliaan Tuhan dan jadi pelayanan tempat kita sebagai nyata. Maka ulang ianggap beru dahinna, bukan si itu panitia. Ran. Oh, kali episode ketelu, nda kedua, nda pertama, nda Tetap semangat, panitia. Udah. Hah? Udah ini. Udah, udah buat lagi. Buat keliru kilai. Belengeleng. Udah nih, belengeleng. Oke, Permata, siap, fragmen. Ya, aduh, kedua guru KKR. Siap-siap kam lansia kami, dulu kami Permata, lansia. Lansia kami kari era pembagian divisen, dulu kami anak KKR. Ya, kita saksikan fragmen dari Permata dan KKR GBKP Tanjung Pamah. Dungna kari penyerahen bingkisen man bandu kam lansia GBKP Tanjung Pamah. Lekaki. dengan diberikan nama kita ya. Ini mengingatkan bahwasanya bage-bage kepeken dainta. Tapi kita tetap sigejapken maka si baba anak KKR enda guna ia adi kita pengikut Kristus. E makana si terakhir kuakap acarata. Ya, bingkisan man lansia kami di Tanjung Pamah. E makana si terakhir kari tutup acarata arah vokal grup KKR. Oh, dance gabungan, tari-tarian gabungan. Ya, em ia KKR enda semangat. Jadi panutan si tuhuna kita orang tua, tapi bage. Ya, e makana kari dung dance, terakhir kali tutup alu pertoton, e makana. Si bagi bingkisan lansia undang. Ya. Ya, sekalak kam lansia kami arah GMI, itekenlah idah duka lansia arah GBKP Tanjung Pamah, kam si mereken bingkisan nandangi lansia kami. Ipindoken kami man kam lansia GMI, i bas mereken bingkisan nandangi lansia GBKP Tanjung Pamah. Kam pe bas babahan, e makana man kam lansia kami GMI, undang kami kam. Gelah kam mereken bingkisan nandangi lansia GBKP Tanjung Pamah. Waktu dan tempat ibereken kami. Mbere bingkisan aja man lansia, kam mbere seperwakilen GMI nari nina panitia. Enggo, panitia, gua kene tadingken kene enggo dung e. Tetap semangat kam lansia kami, gelah Tuhan tetap ngegegehi ras ngasupen nandangi kam i bas puji gelar Dibata. Ya, e makana man kam dance gabungen anak KKR tempat membuat dipersilakan kami. E makana siap-siap kam si terakhir untuk grup Mamre. Dan untuk enda sekali enda, si bangkal lebe sekali nari Lucky Draw ka. Ya, Lucky Draw ka. Ya, langsung enda kari enam nomor. Ya, e makana dung dance anak KKR, e makana Lucky Draw, e maka vokal grup Mamre. E makana kari tutup arah duet Dentaser ras Mande Mimi Prasatya. Iya, kai nari. YouTube e gua habis masa aktif ne. Baterai de belum serius. Bang Yando, Yon, jangan sama sini dulu, sini kena dia. Yando. Ngidrau, enda si pepayo untuk kita, enda ibuat mis kali enem, janah sekali enda siap-siap kam perban Mamre, bage pe arah kam duet. Nande ke, Moria kami nande ke Dita ras temanna. Ya, arah kam perpulungen GMI, enda kam si mbuat enem nomor enda. Tempat dan waktu dipersilahkan kami. Langsung ke situ tu belah lah. Nomor 111. Oh, 119. Lewat. Nomor 112. Lewat. 124. 124. 095. 095. 095, ada? 114. 056. 056. Langsung enem. 024. 024. Apa? 098. Apa, Reja? Apa, Reja? 021. 021. Habis, habis. Ya, si mehamat man bandu kam kekelengen kami, GMI nari serahkenndu bingkisen guna lucky draw-ta. Sebuah hadiah pohon pinang. Yeay. Selamat Natal, menyambut tahun baru. Reh pagi tamu ku rumah, mis pagi sirupna. Alo-alo dengan senyuman. Yeay. Musik Bang Peter. Terima kasih. Lucky draw telah selesai. Terakhir, lucky draw, bujur ras mejuah-juah, acara terakhir, duet, Detaser dan Nande Kenita Beru Tarigan. Mari. Bagi anak-anak, silahkan duduk. Ada hadiah kado Natal dibagikan oleh GBKP Tanjung Pamah, panitia Natal. Ula kena si mulih-mulih, sekali bagi-bagi kado. Adi bias kari kado e, ras orang tua pe kenan. Mari, kekelengen kami, Detaser ras Nande Kenita. Cek sound, cek, cek. Duet. Duet maut. Duet maut. Mamre nai. Terakhir nih. Ayo siap-siap, Mamre. Sempat dengar. Mamre terakhir, mulai. Dung kerina man kai ite, beli yang bilang. Ya, jadi sejak kita pesan kami pada kerina, karena entertainment, theater group, enda banci pagi, jadi kita kerjakan tanah kita, banci sipesan kerna theater entertainment enda. Ia enggo milik sendiri. Nah, makana adi idah-idah kita, tah kai gia acara-acara, banci pesan ku Tiger Entertainment Group. Enda intina banci ngalih-ngalih. Nah, adi nomor HP banci dua man panitia kami. Nah. Hadiah kita dua panitia, siriken kami. Piga nari hadiah? Iya, hadiah pohon pinang 10 nari, makanan pinang masih ada. Ula kita semua boleh. Ya, tepuk tangan untuk BPK. Tarik. Mari ku lebe enda kam, lit kado Natal bas Sinterklas nari, mari. Ras pe iundang kami kam, Moria tah Mamre kami, si enggo lebe ngadep man Tuhan, si kami jabu si laku, mari, ku lebe enda kam, ibereken kami kado Natal, bas ketubuhen Tuhan Yesus, bas Natal enda, mari. Asa kam Moria tah Mamre kami. Bage pe konten kreator kami, Suranta Bangun, mari, reh kam ku lebe enda. YouTuber kami, abang kami Suranta Bangun. Lit kado bas Sinterklas nari, mari. Lit amplop. Kado. Ras jabu si laku. Mari. Diserahkan oleh saya Tuhan, Pertua Diaken, kam berekenca. Iya, kai nari gini. Iya, kita ke dulu ini. Iya, Tim. Iya, Tim. Ya, Pertua. Langsung serahkan, wajib serahkan. Selamat Natal, ras selamat menyambut tahun baru. Tetap megegeh ras dalani kegeluhen enda. Sangap kam sari sehat-sehat. Ras pe buah page merih mangun asuh. Jumpa rezeki. Enakku. Mamre, masuk Mamre. Mamre, Ki. Ya. Vokal grup Mamre. Ayo, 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 ayo. Ya. Terakhir, terakhir. Enggo, pengadi ya, Mamre. Masuk YouTube deh, nggak sedungi. Laguna i bas ketubuhen Yesus. Ayo, Ran. Suran sekali, Ran. Tampil kami ini, Ran. Pegang ini dulu, kita musik, Bang. Laguna i bas ketubuhen Tuhan. Ya. bujur man banta kerina. Selamat Natal dan menyambut tahun baru. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Atur kami enda perlebih, enda perpudi. Ya, ras kita kerina tursa, man bandu si nai tuan, pertua diaken. Serahken kami acara enda i bas panitia nari, man bandu kam nutursa, deh. Ya, jadi, kuasa itu, sini dulu panitia. Ya, sini maka kita kari sini, kita tenang, kita kari dunia. Nanti kita ke panitia, sini kita jalan itu, kan? Iya, enda bas panitia Natal. Beriken kami hadiah ndai, mari. Ya, sini maka kita, kita sini maka kita kumpul kita. Beriken satu tiga tadi, ya. Bapak kerina gusenda kado Natal ndai, telah serahken. Tiga kali, enam. Enam. Gocap. Telu, empat, lima, enam. Sudah, sudah. Ya. Sini kami boleh berita nomor 094. 094. Aku lagi. Mana? 094. Apa, apa? Silahkan, silahkan. Ya, 094. Masuk, masuk. Oh ya, sampai dia, sampai dia, ya. Masuk, sampai dia. Oh, lanjut. Coba, coba, coba. 045. Sampai kita 045. Lagi satu. 045 lagi. Satu, dua, tiga. 007. Sampai skor. 007, apa ya? Ya, di depan, di depan. 086. Kosong. 068, 086 kali. 068 mana? 086 habis. 093. 093. Lagi. 093. Masuk. 059. 059. Boleh aja. Nah, telu sekarang. 033. Mari, mari, masuk, Cok, masuk, Cok. Sekali. 104. 104. Empat, empat, kok. Sekali. 155. Nah. Bagi kena aja, kok. Enda tak ya, baru rumahmu. Enda tak. Ya, jadi, karena acara Natal dulu, teman-teman, tadi dari kita ingat, berarti kita lagu GBKP semalam. Sudah kita dengar. Thank you. Ya, ya, sampai sini. Ya, berhenti. Buat Justina deh. Om Kri. Bujur Tuhan, kataken kami bas gambar ini dalam batu. Erkiteken tetap kami hidup kesehatan keluarga anak kami. Bekadung perayaan Natal kami bas wari enda Tuhan, la kai pe kurangna. E maka Tuhan, si nari-nari si meriah ate kami bas los, los enda nari. Tuhan si nemani kami, pejumpaken kami ras keluarga kami, alu dem meriah ate ukur. Enda me toto ras pengarapen kami, reh kami toto i bas sada gelar, Yesus Kristus. Amin. Ya, penutupan channel YouTube Abangta Suranta Bangun. Mari, diundang kami kam foto dua sesi, bas spanduk perayaan Natal ras spanduk ketubuhen Yesus. Si mehamat diundang kami kam lebe serayan Tuhan. Keluarga pertua Bapak Reni Mialas, keluarga mari langsung ku posisi YouTube. Penutupan YouTube, ya. Ya, mari, Nora. Reni. Kameramen. Anak-anak, awas dulu, awas dulu, anak-anak. Mari kita Reni, Reni. Pasa, pasa, Maino. Untuk penutupan Sada, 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 sada. YouTube Suranta Bangun, foto bas spanduk. Foto bano. Lah, ini sada langsung, baik. Ini dia keluarga serayan Tuhan GBKP Tanjung Pamah, pertua Bapak Reni Milala sekeluarga. Kelahiran Tuhan Yesus? Ikutlah. Ya, masuk keluarga pertua. Abang kami. Ya, ucapkan selamat Natal pertua beserta naras keluarga. Enda dia pertua Ginting ras naras ras kerina keluarga i bas GBKP Batem Tanjung Pamah. Ya. Tetap semangat melayani i bas pertengahen Tuhan. Ya, masuk kam man yang nomor 3. Ya, live streaming untuk pengenalan serayan Tuhan i bas GBKP Tanjung Pamah. Boleh, boleh, ya. Keluarga Diaken Selamat. Selamat. Awas, eh. Anak-anak, awas dulu. Jangan awas dulu. Mulai, ya. Enda Diaken Bertarikan. Nah, ia enggo peempatken periodeken, tetap semangat melayani. Nah, tahun depan musuh emeritus. Selanjutnya, Diaken Beru Sembiring. Mari, ras naras, Tarigan. Penutupan live streaming YouTuber Suranta Bangun. Bunga ini atas keluarga. Silakan di atas sana. Nah. Anak Permata, geser dulu anak Permata. Kasih kesempatan dulu, sebentar ya. Ya, enda keluarga naras John Tarigan ras Diaken Beru Sembiring. Jadi, tetap semangat, tetap melayani i bas pertengahen Tuhan. Detaser. Ya, selamat Natal. Detaser ras keluarga. Detaser keluarga, mari. Detaser Mikael Ferdi Barus beserta keluarga. Ibu dan ayah, bunda dan papa. Selanjutnya, guru KKR. Ya, guru KKR ras orang tua, keluarga. Ucapkan selamat Natal. Ya, ini dia, kita serta Mikael Barus. Stop dulu. Guru KKR. Keluarga. Dungkari Singelai, e maka masuk panitia Natal. Ya. Penutup panitia Natal. Ya, Bapak Daldi. Enggo, guru KKR. Ya, Pak Aldi, ya, Pak Aldi. Ya. Enda ia guru anak KKR GBKP Tanjung Pamah. Ia sekarang SMA denga, tapi tutus ia melayani i bas ngajarken anak KKR perpulungen GBKP Tanjung Pamah. Oke. Ya, jadi mana bang panitia? Ya, panitia Natal. Lumayan tuh, Pak. Ketua lebe, ketua panitia. Ya, enda ia Morianta Guru Surbakti. Sebagai contoh i bas gerejanta GBKP Tanjung Pamah. Ya, enda ia panitia Natal tahun 2023. Keluarga Bapak Yano Sitanggang. Ya, harapken kami tetap semangat, sehat-sehat i bas kegeluhen. Anak-anak pe sukses kerina persekolahenna. Tahun depan, bulan 6 kali iajuken jadi lanjut serayan Tuhan. Ya, terakhir kita YouTuber bersama YouTuber. Ayo, YouTuber, mari. Ayo. Ya, panitia ini, mari. Panitia pertojaken, mari. Pertojaken. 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 Terus, terus. Iya, salam mejuah-juah man banta kerina, la sulagi kita lupa singgah bas channel YouTube Surat Kawangun, i ja i bas panitia si enggo selenggaraken i bas perpulungen GBKP Tanjung Pamah, si ngerayaken hari Natal. Jadi ula kam lupa nindu videona bas channel Surat Kawangun. Jadi enda panitiana sukses terus, tahun depan masih tetap maju dan berkembang, gereja terbangun. Jadi bantuan atas para-para teman-teman semua yang di YouTube. Jadi sama-sama mendukung kita je kerina, bujur ras mejuah-juah kita, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Selamat Natal buat semua ya. Channel YouTube Surat Kawangun. Deh, gua dulu. Jangan isi foto. Foto tuh. Sudah. Enggak.